ona harä o må ndå twa nake handå ira ranjä ra atä rä rä tondå aciari aingä nä marakå ngwä ra maina na B+ cia ciana ciao na we nä å tå ire wä mwana waku anyitaga D+ agacoka nä akå rehera A-, må ikaria thä må terete wega å må ria atä mbere ya atuä kä te atä nä acagå ra kothi ä rä a gå thiä gå thomera kå rä a atä rä rä na tondå tarä u nä gwä two gwä two rä na mekwo placement rä etirwo å ndagä tarä rä å gå coka mwä re atä athiä kå athiä acenjie eke kä ndå kä kä rä aramenya atå ire anyiti å ramå ria å må rie kä ndire miujica no ikarå kä menyaga atä rä rä tarä u å ngä rora nginya mahenya-inä rä å kionaga må ndå ekå rä a thutha mbaithena nowe å rä hota agakorwo agoka no rä u nä å koragwo nake akamenya atä rä rä å cio akoragwo arä champion kä rä areka nä gå set the pace ona mwana waku angä gä korwo hau nä hwarä mwana waku na ngorwo hau nä wakoragwo atä rä rä tareke ngwä tarä u no noguo wä kirithagia gå kå no hahå rwo rithathi atå rigwo wagera tondå wä kä å koragwo hingä rä irie thä inä waku nä kä ndå kä agaga gä gwä ka thä ga gå gä tiriga